Хәйерле көн, ҡәҙерле уҡыусылар, ҡәҙерле ҡунаҡтарыбыҙ, ҡәҙерле дуҫтарыбыҙ. Бөгөнгө дәресте башлайбыҙ. Үткән дәрестә беҙ һеҙҙең менән ҡыҙҙар тураһында һөйләштек. Йәгеҙ әле, иҫкә төшөрөп китәйек. Бөгөнгө башҡорт ҡыҙҙары ниндәй булырға тейеш? Йәгеҙ, активыраҡ. Нәфис булырға тейеш. Шунан тағы ла? Дәртле. Дәртле булырға тейеш. Нәзәкәтле. Нәзәкәтле. Түҙемле. Түҙемле. Сабыр. Шулай, уҡыусылар, ә бөгөн беҙ һеҙҙең менән егеттәр тураһында һөйләшәбеҙ. Башҡорт егете ул ниндәй булырға тейеш икән? Бөгөнгө һөйләшеүҙә ҡатнашыусы ҡунаҡтар менән хәҙер таныштырып үтәйем. Бөгөнгө һөйләшеүҙә беҙҙең танылған ҡурайсы, педагог Әҙһәм ағай Искужин, гимназияның директоры Марат Мөхәммәдьянович Хафизов, танылған прозаик, яҙыусы Рамаҙан ағай Өмөтбаев, шулай уҡ Йәншишмә редакцияһынан килгән Флорида Иҫәнбаева, Төркиә егеттәре Мостафа Каража менән Исмәт Бинәр һәм шулай уҡ Йәшлек газетаһының мөхәррир урынбаҫары Рәшиҙә Лотфуллина. Уларҙан башҡа тағы ла ҡунаҡтарыбыҙҙы һеҙгә таныштырып китәйек. РСФСР мәктәптәренең атҡаҙанған уҡытыусыһы Зөмәрә Вәлиевна Хисмәтуллина һәм Башҡортостан беҙҙең милли Зәки Вәлиди исемендәге китапхананан килгән ҡунағыбыҙ ул Гөлнур апайығыҙ Дилмөхәмәтова. Бына беҙ ҡунаҡтар менән таныштыҡ та һеҙҙең менән. Ә хәҙер беҙҙең дәрес бөгөн дөйөм залда үтә. Сөнки был дәрес кенә түгел, дәрес конкурс, дәрес конференция. Бөгөн беҙ һеҙҙең менән иң беренсе өлөшөндә дәресебеҙҙең Рамаҙан ағай Өмөтбаевтың «Генерал Кусимов» повесі буйынса фекер алышасаҡбыҙ. Ә һуңынан инде беҙҙең егеттәребеҙ «Генерал Кусимов» призына милли уйындар ярышы ойошторасаҡ. Иң беренсе һүҙҙе мин беҙҙең ҡунағыбыҙ Гөлнур Дилмөхәмәтоваға бирергә теләйем. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Мин Башҡортостан ҡыҙы журналында баҫылған «Боҫҡорттар» мәҡәләһенән башлағым килә. Ысынлап та егеттәрҙе ысын ират итеп тәрбиәләүҙә, ысын башҡорт егеттәре итеп тәрбиәләүҙә, ҡаһарман улдар үҫтереүҙә ҡан бабалар мәктәбе кәрәктер ул тип уйлайым. Ә кем һуң ул ҡан баба? Ҡан баба ул башҡорттоң иң ҡеүәтле ҡанын туплаған. Ҡан баба беҙҙең ата-олатабыҙҙың хәтерендә һаҡланған. Һәм шулай уҡ һәр сәскә, үләндең, ағастың, ҡоштоң, һәр йән эйәһенең исемен атаған, йондоҙҙарға ҡарап эш итә белгән һәм шулай уҡ халыҡтың киләсәген хәстәрләй алған һәм уның яҙмышын хәл итеүҙә үҙе ҡатнашҡан уҡытыусы фәйләсүф ул. Әлбиттә, ҡан баба рухи ҡиммәттәрҙе лә, шулай уҡ тарихты ла, йырҙы ла, моңдо ла тапшырыусы булып килгән ул. Борон-борондан уҡ беҙҙең халыҡта бөртөк, берәм кешеләр бына ошондай ауыр йөктө йөкмәгәндәр. Һәм ҡан бабалар инде бындай эште быуын-быуындан тапшыра килгәндәр. Һүҙемде дауам итеп, милләт өсөн борсолоу, ул тоҡом өсөн дә борсолоу тип әйтер инем. Сөнки беҙҙең ата-бабаларыбыҙ ҙа, ҡан бабаларыбыҙ ҙа шулай тип әйткәндәр. Әгәр ҙә иҫләһәгеҙ, Ҡуҙы Күрпәс менән Маян һылыу эпосында ҡаҙаҡ менән башҡорттоң туғанлашыуы һүрәтләнә. Әйтеп китергә кәрәктер, Ҡуҙы Күрпәс бер тапҡыр ҙа күрмәгән үҙенең ҡыҙын Маян һылыуға ғашиҡ була. Ул күрмәгән, ләкин Маян һылыу биргән, кәләше биргән бүләккә ул сикһеҙ ҡыуана һәм бүләге кеүек үк үҙенең кәләшенең дә саф матур булыуына ышана. Әлбиттә, халыҡ бындай әҫәрҙә ике яҡтан да отҡан. Сөнки Халыҡ киләсәк быуынға аҡыл да биргән һәм мөхәббәтте ҙурларға ла өйрәткән бит. Халҡыбыҙ мөхәббәт тойғоһонан да бигерәк, ул үҙенең ил тойғоһон нығыраҡ баһалаған. Илен һөймәҫ, илтифатһыҙ, инабатһыҙ кеше ҡатынын, балаларын һөйә белер микән һуң? Ә бына, уҡыусылар, һеҙҙеңсә нисек, бөгөнгө көндә ҡан бабалар вазифаһын кемдәр үтәй ала беҙҙең йәмғиәттә, беҙҙең тормошта? Нисек уйлайһығыҙ? Кемдә микрофон? Егеттәр тип уйлай Айгөл. Ә тағы кемдәр нисек уйлай? Раушания? Аҡһаҡалдар. Раушания аҡһаҡалдар тип уйлай. Тағы кем нисек уйлай? Беҙ нимәләрҙән уҡып беләбеҙ үҙебеҙҙең халҡыбыҙҙың тарихы тураһында, уның холҡо тураһында, ир егеттәребеҙ тураһында, ата-бабаларыбыҙ тураһында нисек уйлайһығыҙ? Тарихи яҙмаларҙан тип уйлай. Ҡысҡырыбыраҡ әйтә. Тағы? Эпостарҙан, тағы? Легенда, риүәйәттәр, уҡыусылар. Шулай уҡ әҙәби әҫәрҙәрҙән дә уҡып беләбеҙ. Шулай бит инде. Тимәк, бөгөнгө көндә беҙҙең өсөн ҡан баба ролен, вазифаһын үтәүселәр улар яҙыусылар. Беҙҙең олатайҙарыбыҙ, шулай уҡ ғалимдарыбыҙ, дөрөҫ. Һәм бына уларҙың икәүһен беҙ бөгөн үҙебеҙҙең арала күрәбеҙ. Береһе Әҙһәм ағай Исҡужин, ул беҙҙең балаларға гимназияла ҡан баба вазифаһын үтәй, сөнки ҡурайға өйрәтә, йырға өйрәтә, уның тарихын һөйләй, халыҡтың тарихын һөйләй һәм бик күп нәмәләргә өйрәтә. Шулай уҡ әҙәби әҫәрҙәр буйынса ла беҙ үҙебеҙҙең табынырлыҡ шундай егеттәр өсөн үрнәк була алырлыҡ, өлгө була алырлыҡ ир-аттарыбыҙ тураһында әҙәби әҫәрҙәрҙән уҡып беләбеҙ. Уларҙың береһе инде яҙыусы Рамаҙан ағай Өмөтбаев бөгөн беҙҙең арала, уҡыусылар. Быйылғы йылда Рамаҙан ағай Өмөтбаев был генерал Кусимов повесе өсөн Ким Әхмәтйәнов исемендәге премияға лайыҡ булды. Һәм мин Милли китапхана исеменән Рамаҙан ағай Өмөтбаевты был исем менән ҡотлайым һәм алдағы ижадында ла яңы үрҙәргә үрләүен теләйем. Рәхмәт. Уҡыусылар, күптәрегеҙҙең ҡулында Рамаҙан ағайҙың генерал Кусимов повесы. Әйҙәгеҙ, бәлки һеҙҙең авторға бирергә һорауҙарығыҙ ҙа барҙыр. Рәхим итегеҙ, кемдең ниндәй һорауы бар авторға бирергә? Рамазан ағай, үҙегеҙҙең тормош юлығыҙ хаҡында һөйләп китһәгеҙ ине. Минең, балалар, тормош юлы ябай ҙа, ҡатмарлы ла. Күп йәшәгән кешебеҙ бит инде беҙ хәҙер. Бына мин инде бер нисә һүҙ менән генә әйткәндә, Әбйәлил районында тыуғанмын, Әлмөхәмәт тигән ауылда. 1924 йыл. Урыҫса уҡыуҙың атай аның киләсәген белгән микән, юҡ микән, мине 3 йәштә саҡта бер Обручевка казағына атай тейәп ебәрҙе. Урыҫса уҡытырға. Шунда тәрбиәләнеп, мин бер-ике йылда ысын урыҫ булып ҡайттым инде. Казак кейеме кейеп, йәшел лампастар белән, яловый итек кейеп, башҡа казак фуражкаһы кейеп. Атайға алып ҡайтты мине 2 йылдан һуң. Мин инде ысын урыҫ, бер ауыҙ ҙа башҡортса белмәйем. Уның ҡарауы, мин суҡына беләм, урыҫса һөйләшәм, үҙемде эре тотам, сөнки ул ҡарттың, ул кешеләрҙең балалары булманы. Мин иркә генә үҫтем тегендә, ҡаластар ашап, борщ ашап, ул борщты ғүмерҙә лә күргән юҡ. Туҡ ҡына ҡайттым инде, туп-тумалаҡ ҡына булып. Зират эргәһенә килеп еткәс, Белов ҡарт менән йәнәш ултырып килә инек. Белов ҡарт, һинең белән мин бергә ултырып барһам, һинең авторитетың төшә тип, алға кучер булып ултырып алды. Мин артта киләм инде, сайҡалып. Тарантаста. Тарантас түгел, фаэтон настоящий. Ә Белов батша армияһының вахмистры. Ә ул мине башҡорттарға ҡаршы тәрбиәләне вахмистр. Мына тиҙҙән совет власы була, совет власы бөтә, совет власын бөтөрөүҙә һин ҡатнашасаҡһың. Мына шундай рухта тәрбиәләне мине. Минең ҡылыс та бар етмәһә. Өйгә килеп ингәс тә, анда ялан ҡапҡаһын асып ебәрҙеләр. Өйгә килеп ингәс тә, минең тәүге һүҙем: «Всех башкир я здесь кончаю». Сөнки мин шулай өйрәтелгән. Шуны ишетеп ҡалды ла атай. Атай инде армияла булған кеше, һалдат кеше элекке. Япон һуғышында ла булған, беренсе империалистик һуғышта ла булған. Мине елкәнән тотоп алды ла, һарайға сығарып, минең бөтөн казак кейемдәрен сисендереп алды ла, ямаулы ыштан, ямаулы күлмәк кейҙереп, теге Белов ҡартты ҡыуҙы ла ҡайтарҙы. Мына шуның белән минең урыҫса тәрбиә эше бөттө. Хәҙер башҡортса тәрбиәләү башланды инде. Беҙ бик ярлы семьяла тыуҙыҡ, фәҡир семьяла. Берҙән бер байлыҡ ул балаларҙың күплеге беҙҙең ғаиләлә. Балалар күп, балаларға байбыҙ. Донъябыҙ фәҡир. 7 йәштән атай мине эшкә ҡушып ҡуйҙы. Колхозға эшкә сыҡтым 7 йәштә саҡта, ат башына һабан һөрөргә сыҡтыҡ. 7 йәштә саҡта. Колхозда эшләмәгән эш ҡалманы. Һабан ат башында йөрөлдө, тырмала йөрөлдө, косилкала йөрөлдө, лобогрейкала йөрөлдө. Аларҙың ҡайһы берҙәрен һеҙ белмәйһегеҙ ҙә, лобогрейканың нимә икәнен дә белмәйһегеҙ. Ул иген ура торған машина. Мин беләм. Һин беләң инде. Һин беләһең. Вот, колхозда кәбән генә ҡуйылманы. Кәбән генә ҡуйылманы. Яҙ алағарҙа яланаяҡ башлайбыҙ, көҙгә тиклем яланаяҡ. Ну, зато аяҡтар ныҡ, табандар резинка һымаҡ, бөгөнгө һымаҡ китайский теге нейҙәрҙе кейеп, кроссовкаларҙы кейеп, китайский пуховиктарҙы кейеп үҫмәнек беҙ. Сынығып үҫтек. Ир кеше, малай кеше нужа күрмәйенсә тороп, нужа ҡамытын үҙ елкәһендә татымайынса тороп, бер ваҡытта ла ысын ир була алмай. Аҡ икмәк ашап, бер ниндәй нужа күрмәй, йылыла ғына, ул тараҡан ғына шулай тәрбиәләнә ул. Ә ир булған кеше нужа күрергә тейеш. Мына беҙ шулай нужа күреп үҫтек. Ярай, рәхмәт, бик бер. Мына шундай семьяла тыуған кеше мин. Хәҙер тағы ла һорауығыҙ булһа, рәхим итегеҙ, балалар. Әйҙә, Исмәт. Хәҙер башҡорт егеттәренә нәмәләр әйтәһегеҙ һеҙ? Улар нәмә эшләргә тейеш? Уҡыу тураһында һәм башҡа һәм. Мин хәҙер башҡорт егеттәренә әйтер инем шуны. Хәҙер башҡорт егете һәр береһе үҙенә юл ярырға тейеш. Бер кемгә лә, бер ниндәй ҙә әҙер яҡты киләсәкте әҙерләп ҡуймаған. Ә юл ярыу элекке принциптарҙан әҙерәк айырыла. Элек беҙҙе өйрәттеләр: инсафлы бул, әҙәпле бул, тыйнаҡ бул, тауышыңды сығарма. Вот. Значит, мына хәҙерге илтифатлы бул, мына хәҙерге ошо беҙҙең йәмғиәттә ошо принциптар белән генә эш иткән кеше үҙенә юл яра алмай. Һәр егет үҙе өсөн көрәшә белергә тейеш. Һәр егет. Мына ошо инсаф, ошо әҙәп белән тәрбиәләнгән егетте хәҙер урамға сыҡты, һине түпәләй башлайҙар. Анда ҡыҫылһа, анда барып, берәй ергә барып керә башлаһа, аны тоже кәмһетә башлайҙар. Хәҙер беҙҙең инсафы бөткән йәмғиәттә инсафлы булып булмай. Йәмғиәттең инсафы бөттө. Йәмғиәттең әҙәбе бөттө. Йәмғиәттә талау башланды. Ошо йәмғиәттә элекке принциптар белән йәшәп булмай. Икенсе принциптар белән ҡоралланырға тейеш беҙҙең башҡорт егеттәре. Бына минең әйтәһе һүҙ шул. Ләкин беҙ барыбер баш тарта алмайбыҙ. Әҙәплелектән дә, әлбиттә. Инсафлы кеше белән инсафлы булырға кәрәк, әҙәпле кеше белән әҙәпле булырға кәрәк, алдан да әҙәпле булырға тырышырға кәрәк. Вот инсафлы әҙәпле кешегә кеше алдында пәйғәмбәр булырға кәрәк. Таһир Кусимов тураһында документаль повесть нисек яҙылды? Ул документаль повестьтың яҙылыуы ҡыҙыҡ ҡына булып китте, ҡыҙыҡ ҡына башланды ул. Беҙ генерал Кусимов белән больницала ята инек. Ул 84 йылдарға, 85 йылдарға ҡайтып ҡала. Больницала иртәгә консультация була тип әйттеләр. Бер ҙур профессор консультация эшләргә тейеш больницаға килеп. Ә профессорға бит алдан әйтеп ҡуялар. Һин шул кешегә консультация эшләйһең, һин шул палатала ятҡан кешегә консультация эшләйһең, шул ауырыу буйынса консультация эшләйһең. Ә шул исемлеккә кермәгән кеше шул уҡ палатала ята икән, аның хәле ауыр икән, беҙҙең казенный профессорҙар консультация эшләмәйенсә аның эргәһенән үтеп китергә мөмкин. Мына шундай ауыр хәлдә ята ине генерал Кусимов, 39 градус ней белән, температура белән. Үҙенең исемлегендәге кешегә консультация эшләнде дә профессор генерал Кусимовтың эргәһенән үтеп китеп бара. Мин сатирический бер хикәйә яҙҙым консультация тип. Ул Башҡортостан газетаһында ла баҫылып сыҡты. Мына шунан һуң мин консультация, шул консультация тип яҙған хикәйәне баяғы палаталағы и больницалағы кешеләргә мин уҡыным. Ул рус телендә яҙылған ине. Шунда һүҙ ҡалҡып килеп сыҡты. Ә нишләп һуң әле беҙ үҙебеҙҙең генералыбыҙ тураһында ошондай телең була тороп, һин ошо генерал тураһында бер нәмә лә яҙмайһың? Иш шул консультациянан башланып китте минең генерал тураһында повесть яҙырға тигән идея. Вот, аҙаҡтан Таһир Тайыпович бик ныҡ сирләп киткәс, был идея миндә бигерәк тә ныҡ тәрәнләнә төштө. Аға мин хәлем белә барған һайын ул минең йән ғазабына әйләнде, күңел ғазабына әйләнде. Ул үлер алдынан, донъя ҡуйыр алдынан мин бер 50 бит аның тураһында яҙа башлағайным инде. Мына шунан башланып китте Кусимов тураһында. Рәхмәт. Яуап бик шундай тулы һәм ҡыҙыҡлы булды. Шулай бит, уҡыусылар. Хәҙер инде беҙ повестың яҙылыу тарихын беләбеҙ, уҡыусылар. Әйтергә кәрәк, беҙҙең башҡорт әҙәбиәтендә документаль повестар, документаль романдар улар бик һирәк. Шуға Рамаҙан ағайҙың генерал Кусимовы бик көтөп алынды һәм уҡымлы әҫәрҙәрҙең береһенә әйләнде. Беҙҙең башҡорт атлы дивизияһы тураһында китаптар байтаҡ сыҡты. Бына «Уттар һыуҙар аша» тигән Ҡадировтың китабы, шулай уҡ көндәлек биттәренән Алибаевтың, Саҡма тояҡ аттарҙа Әхтәм Ихсандың, Тайфур Сәғитовтың «Аманат» китабы һәм Яңыбай Хаматовтың «Башҡорттар китте һуғышҡа». Әлбиттә, уларҙың бөтәһен дә һеҙ сағыштырыу өсөн уҡып сыға алаһығыҙ. Сөнки һәр бер әҫәрҙә ниндәй дәрәжәлә беҙҙең башҡорт егеттәренең батырлығы, уларҙың милли холҡо, үҙҙәрен ауыр ваҡыттарҙа нисек тотошо тураһында яҙыла бит инде. Ә бына хәҙер повесть буйынса кемдә ниндәй фекерҙәр бар, уҡыусылар? Фекерегеҙҙе лә әйтергә мөмкин, һорау ҙа бирергә мөмкин. Мәҫәлән, повестта Таһир Кусимовтың тормош юлы тураһында беҙ нимә беләбеҙ? Ул 1909 йылда Күсем ауылында тыуа. Уның атаһы бик ярлы кеше була, ләкин ул бик ғорур була. Атаһы эрәк ваҡыт үткәс, атаһын уның һуғышҡа алалар. Атаһы ат көтөргә китә. Шул ваҡытта ул атлар менән бик ныҡ дуҫлаша. Һуғыш бөткәс, атаһы ҡайта. Атаһы ҡайтҡас, улын үҙенә ала. Улар бында бик ярлы йәшәйҙәр. Улар ҙа колхозға эшкә керәләр. Шунда өй төҙөйләр. Атаһы аҡса эшләп ат һатып алалар. Әҙерәк аҡса йыйғас, атаһы әйтә уңа: бар тыуған яҡтарға ҡайт, ти. Ул тыуған яғында йөрөй, эшләй башлай. Шул ваҡытта уңа бер командир килә. Һин армияға барырға теләйһеңме, тигәс, әйтә: обязательно, ти. Һәм уны армияға алалар. Армияла бик көслө була. Ул башҡорт кавалерия башҡорт атлы дивизияһында ойоштороуҙа ҡатнаша. Уны беренсе полк командиры итеп ҡуялар. Улар бик оҙаҡ өйрәнгәс, уларҙы Һуғышҡа ебәрәләр. Тимәк, Илгиз, һин инде уның бала ваҡытынан алып хәрби хеҙмәткәр булып киткәненә тиклем тормош юлы тураһында белдең. Ярай, бик ҙур рәхмәт. Ә авторға һорауың бармы? Һеҙҙең тормош юлығыҙға Таһир Ҡасимов нисек инеп китте? Нисек танышып киттегеҙ ти инде ул? Больницала ғына таныштыҡмы, әллә уға тиклем дә Юҡ, бер-берегеҙҙе уға белә тиклем. инегеҙме? Уға тиклем дә таныш инем мин аның белән. Һуғыштан һуң осрашырға тура килде. Ул һуғыштан һуң ҡайтты үҙенең яҡтарына, районға ҡайтты. Вот. Аның белән бергә утырҙаш булырға тура килде, мәжлестәрҙә булырға тура килде. Был 48-нсе йылдар ине инде һуғыштан һуң. Шунан һуң инде ул һәр ваҡыт Башҡортостанға ҡайта китә йөрөнө. Башҡортостанда берәр төрлө тантана булһа, ул һәр ваҡыт килә ине, килер ине. Аны саҡыра ине беҙҙең Башҡортостан хөкүмәте. Сөнки ул һәр ваҡыт Башҡортостандан РСФСР Верховный Советының депутаты булды. 2-3 саҡырылыш РСФСР Верховный Советының депутаты булды. Шуның өсөн депутат булараҡ һайлаусылар араһына килеп отчет та биреп йөрөнө. Вот. Бер һүҙ менән әйткәндә, мин аның белән күптәнән таныш и дуҫлашып та киттек инде. Вот, серҙәш тә булып киттек. Вот. Шуның арҡаһында килеп сыҡҡан ниләр инде былар. Ярай, рәхмәт. Уҡыусылар, ә бына тағы ла Таһир Ҡасимовтың холоҡ һыҙаттары тураһында һеҙ нисек үҙең күҙ алдына килтерҙегеҙ повесть уҡып сыҡҡас? Шул турала нимә әйтергә теләр инегеҙ? Әйҙәгеҙ. Таһир Ҡасимовтың холҡо повестта ҡыҙыҡлы һәм айыҡ итеп күрһәтелә. Ул бер үк ваҡытта ныҡыш, тәүәккәл, үҙаллы, аҡыллы, бер ҡатлы һәм тик булмаҫ, битараф түгел. Тик булмаҫы һәм битараф булмауы уның бөтә уңыштарының нигеҙелер тип уйлайым. Әсәһе үлеп, атаһы һуғышҡа киткәс, Таһир Ҡасимов йәш кенә көйө, бала ғына көйө байға йылҡы көтә, аты ярата, уларҙың холҡон, аҡылын өйрәнә. Үҙенең тырышлығы, ябайлығы менән кеше күңелен яулап ала. Егет булһа, егәрле булһын ти бит халыҡ мәҡәле. Аттарҙы яратып, уларҙың холҡон, аҡылын өйрәнә. Юҡҡа ғына бит халыҡ мәҡәле. Егеттең егетлеге аттың егә белеүенән беленә ти. Таһир Ҡасимовтың холоҡ һыҙаттары тураһында мин дә бер-ике һүҙ әйтеп китәһем килә. Бына ҡаҙаҡтарҙа эшләгәндә уны ҡаҙаҡ тол ҡатынына өйләндерергә уйлайҙар. Ләкин ул Таһир Ҡасимов уның байлығына ҡарамай, унан баш тарта. Тәжрибәһеҙлеге арҡаһында уны Ташкент вокзалындағы сумаҙан бурҙары белән бәйләнеп китә. Әммә атаһы был хәлде ваҡытында белеп ҡалып, уны ҡотҡарыу юлын таба. Ташкент ҡалаһынан уны алып сығып китә. Миңә иң оҡшаған холоҡ һыҙаттарының береһе ул атаһын тыңлауы. Уның әйткән һүҙен оло итеп, оло кешенең әйткән һүҙен тыңлай белеүе. Ауыр минуттарҙа атаһы нимә генә ҡушһа ла, ул уға буйһона. Ҡасимов бик ныҡыш кеше. Ул 15 йәшендә беренсе тапҡыр уҡырға килә. Буйы оҙон, бик оло кәүҙәле булға ҡарамаҫтан, ул бик тырышып уҡый һәм бер йылда 4 класс бөтөрә. Командир булараҡ Ҡасимов үҙенең һалдаттарына мин нисек эшләйем, һеҙ ҙә шулай эшләгеҙ тип үҙҙәренең һалдаттарын өйрәтә. Ул бик ныҡышмалы, үҙенең маҡсатына ирешеүсән кеше була.